Dünyanın en iyi takımı Real Madrid'dir kardeşim. Kim ne derse desin. Anasını bile siker Barcelona'nın. Sen hayatında Barcelona'yı benim kadar almamışsındır, izlememişsindir. Abi sen bir şey söyleyeyim. Yarrak kafasına bak eğer ya. Alex ile Snyder'i sadece Türkiye olarak kıyaslıyorsan sen de şu anki takımları kıyaslayacaksın. Şu anda dünyanın en iyisi Barcelona o zaman. Hayır abi. Şu anki zamanı kıyasla abi. Şu anki zaman sen yok. şu anki 10 seneyi Abi. kıyasla. Niye Fenerbahçe'deki Alex'i, Snyder'i Bak şimdi kardeşim. Türkiye'deki 4 seneyi Bak kıyaslıyorsun? şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Niye 4 seneyi kıyaslıyorsun? Niye? O zaman bak. Abi o zaman bütün geçmişi Ballon d'Or'u bak. Peki bu adam dünya... Bak ağzına Bak sürdün. şimdi Dünyanın kardeşim, en iyi takım bak. Real Madrid dedin ya. Ballon d'Or'u bak Bak, şimdi. dur. Altın ayakkabıyı Real Barcelona. Niye Messi veriyor o orospu çocukları? Niye Messi veriyor? Ya oğlum Messi'ye bir Niye şey Messi'ye yapma altın abi. ayakkabı veriyor? 40 gol atıyor sezonda. Niye Alex He? vermedi lan? Niye amına kodumun oğlu? İngiltere'deki adam 20 gol atıyor diye vermiyor. Hangi ligden zor? Şimdi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Alex kaç gol attı? Amına kodumu sana. Yarrak kafası. Kaç? Senin Cagney 30 gol attı. 36 gol atsanı Cagney'e veriyorlardı altın Alex niye ayakkabıyı. alamadı? Messi yoktu o zaman. Yarrağa Alex bak niye ya. alamadı? He? Alex niye alamadı o zaman? Alex dünyanın en iyi oyuncusu diye bir şey çıktı mı ağzından? Ya ama attı. Çıktı 30 mı? gol attı adam. Attı. Abi Demek ki alamadı. onun sezonunda 40 gol atan adam vardı. Evet ya. Salaha bak ya. Yarram. Alex amına bir tane ödül bile vermemişler Avrupa'da. Tamam abi. Snyder'in bak bakayım ödülü var mı? Var mı? Var Ne tabii. Ne var? Bir sürü ödülü Ne var. var? Altın Ne ayakkabı var? da Nerede altın ayakkabısı var lan? Değil amına koyayım. Amına balonları ver ya. Yarrağım var. Dünyanın en iyi orta oyuncusu var yarram. Gir Amına bak. kodum boku. Gel ödülleri kıyaslayalım hadi. Amını sikeyim Ödülleri niye salaha. kıyaslamıyor?